Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana ngelingang majeng samian ASN ring Pemkab Buleleng mangda nenten nyarengin politik praktis ring Pilgub Bali warsa 2018. Aparatur sipil negara sampun sapatutnyane netral ring pamargin Pilgub Bali. Napi malih panyarengan ASN ring pilkada sampun kaunggahang ring Peraturan Pemerintah Nomor 53 warsa 2010, sane ngamatutang PNS luput saking parikrama politik. Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana ngelingang samian ASN ring Pemkab Buleleng mangda ngamargiang geguat sane wenten. PNS majanten prasida ngamiletin pilkada ring warsa 2018, nanging sampunang nyarengin parikrama politik praktis. Nah, kan tadi PNS netral, berpolitik praktis PNS nggak boleh. Tapi kalau datang mendengarkan program boleh, orang dia punya hak pilih, gimana? Masa dia milih nggak jelas gitu? Hah? Ngadap-ngadapin? Kan nggak boleh. Boleh datang. Nanti saya ngundang, datang jelaskan nih. Yang minta gubernur ini, calon gubernur mau datang. Terus mau ketemu dengan teman-teman di luar jam kerja. Nggak ada masalah. Ya nggak? Salah nggak? Kalau dia yang teriak-teriak, misalnya, "Pilih nih, pilih nih." Salah. Tapi untuk menanyakan programnya, ataupun mungkin ya kemampuan secara birokrasi, teman PNS lebih paham, menanyakan, mendebat kemampuan birokrasi calon yang maju, nggak ada masalah. Asal jangan mengkampanyekan, ya. Rasa eling PNS ring Buleleng antuk nenten nyarengin langsung parikrama politik sampun becik, kajantenang ring pilkada daweg Februari warsa 2017. Komang Yuda, Bali TV.